näe katte kaudu mängitakse Kriisa kolmene ja on olemas. Praegust väga ebavõrdne vahetus tuli ka Kriisaga, aga õnne oli meil ja Kriisa kolmene ja tuleb ja võidame ära. Ja Oberwart Kanners siis oli meeskonna nimi, kus Sutsel hooajal keskmiselt 11,1 punkti, Kriisa kas üks veel ja tuleb. Ja. Ker Kriisa 9 punkti mehe arvel ja kolmesed kolmest. Raieste paneb sealt viskele käe peale, Kriisa kas neljast neli ja nii on. Ja mängu on selgelt pinget tulnud. Ja ilus, ilus. Ker paneb väga enesekindlalt. Kitsing ja Kriisa kombineerivad selle kolmes ära ja on olemas. Kalnietisega all, trell, edasi sööd, kas Kriisa paneb seitsme enda? Oi, saanud ka aru, kui mul annab. Nii, 7 sekundit, Kriisa, kas nüüd? Ei jäta jonni, meie Kerri ei jäta jonni. Nüüd kaitsed, poisid, ei vihi.